Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya berada di CPR 383 Gayam Ciamis nih. Kita saksikan kereta api apa ya nih, Pak Pasundan ya, dari Kiara Condong tujuan akhir Surabaya Gubeng, kelas ekonomi ya, satu-satunya yang terjauh dari Bandung ya. Salam Railpen ya, dari Garuh Railpen. Jangan subscribe, aduh, jangan lupa subscribe ya. Aduh, maaf ya sedikit balelo ya karena menahan panas ya. Di siang bolong ini sangat panas. Yuk kita saksikan kereta api Pasundan. Tugas sudah keluar ya, siap menyambut kereta api Pasundan. Satu lengkap menuju stasiun Ciamis berhenti ya. Standby ya untuk kawan-kawan yang mau naik kereta api Pasundan, harus standby jam 1 siang ya, setengah 2an ke stasiun Ciamisnya ya datang, dan berhenti cuma 2 menit 3 menitan ya. Yuk kita lanjut kereta api selanjutnya. Wis, kereta apa nih? Wis. Kalau daya tambahan ya dari Bandung. Nih saya baru kesini langsung datang, aduh, itu masih sempet ya. Ini tambahan ya di arus mudik dan plus menuju stasiun Ciamis ya. Oke kawan, kita lanjut.